Salam alaikum, bienvenue chez Recette Maroc. Welcome to Recette Maroc. Aujourd'hui, je vous propose un tagine de poulet rôti au persil. Today, I'm sharing with you a grilled chicken tagine with parsley. À feu moyen, placez le poulet coupé dans une grande casserole et versez l'eau. On medium heat, place the cut chicken in a large pot and add the water. Ajoutez ensuite le sel et l'oignon râpé. Add next the salt and grated onion. Ajoutez le poivre et le safran. Add the pepper and saffron. Ajoutez ensuite le beurre et le persil et remuez. Add next the butter and parsley and mix well. Faites cuire à couvert jusqu'à ce que le poulet soit cuit complètement. Cover and let cook until the chicken is cooked completely. Lorsque le poulet est cuit, versez le jus de citron et ajoutez encore du persil haché. Bien remuer. Once the chicken is cooked, add the lemon juice and some more chopped parsley. Mix well. Retirez ensuite les morceaux de poulet et placez-les sur une plaque de cuisson. Remove the chicken pieces and place on a cooking tray. Augmentez le feu à élever et laissez réduire la sauce jusqu'à l'obtention d'une sauce épaisse et crémeuse. Remuez très souvent afin d'éviter que la sauce colle à la casserole. Cela devrait prendre environ 5 à 10 minutes. Raise the heat to high and let the sauce thicken. Stir frequently to avoid the sauce from sticking to the pot. It should take about 5 to 10 minutes. Entre-temps, dans un bol, mélangez ensemble la moutarde forte, paprika et beurre. In the meanwhile, mix together the strong mustard, paprika and butter in a bowl. Badigeonnez le dessus de vos morceaux de poulet avec cette sauce. Brush the top of the chicken pieces with this sauce. Faites griller au four le dessus du poulet seulement. Broil the top of the chicken in the oven. Placez vos morceaux de poulet dans votre tagine ou grande assiette et versez la sauce épaisse par-dessus le poulet. Place the chicken pieces in the tagine or large plate and pour the thick sauce on top. C'est un plat très simple à faire et qui est succulent. This is a really straightforward recipe and is so delicious. J'espère que vous allez adorer cette recette. Voici les ingrédients. Je vous souhaite bon appétit et n'hésitez pas à rejoindre ma chaîne en vous abonnant afin d'en être informé de toutes nouvelles vidéos. I hope you will really enjoy this recipe. Here are the ingredients. Enjoy and don't hesitate to subscribe to my channel for more recipe ideas.